Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Muslim of Arkan gurufór murubbi hozorot ól, mor juwan bái bondú ól, acá gorí Allah subhanahu wa taala fottek báindore sóhi salamot raikké. Hás gorí mor báiyain, yián tokké de YouTube or link tuillám. Honó aziya rong kettali gorí tuillí de yián ó noó, kúci lagi tuillí de yián ó noó. Hékkán añárar koumottún ibrit hásil óibolla hoiyóre yián tokké de YouTube or link tuillám. Tara nama fúni sai onora. Aziya endilla hodún añárar mujahed báiyain decór mazé nizor koumolla bóliyóre nizor bou fuain cúri di, nizor aramor bisán cúri di, nizor decór mazé nizor zan kurbani di féler, kessú decór cóhid ói zargói, kessú munafekor átot dóra hái Bangladecót ziyólot foóñser. Bair decór mazé añárar ziín ARSA sofúthar báiyain asó, hoddúr sofúthar báiyain de ziín eçé ARSA giri gorér, iínottún sinnó giyói báiyain. Muké be goró de sofúthar, onorá sinta gorí soó, ibrit hásil goró. ARSA r fua uggúa dóra háiye, aijja gólaiye bóle hoóde cátta furai no toré hoóde neeli aigiyói. ARSA r fuain kiyólla aziya guñça 4-5 bosór ban Bangladecót ziyólor mazé foóñsa forer. Iín niki añára mujahed sofúthar ókkol? Aziya uggúa báiyolla, añárar Usman báiyolla gurúfor mazé bóle thiañ lestí duñrar de guñça mac furar gái. Aijjó gom kuriyó manúic lestír mazé córik ói no faré. Añára onora dec loitám, dilottú dúidai félai dógoi. Keén keén barik barik báiyain ókkol Bangladecót ziyólor mazé foóñsedde. Onora añárattú fikir ki asé? Onora añárattún fikir ki asé? ARSA sofút gorí, ARSA lla kañi, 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 kañi. WhatsApp gurúfor kuná sibi sibiyóre, WhatsApp gurúfor mazé kañs kañsai di yián be zani diri. Ki zanidde añára, ki gorídde? Oinno difens goródde gurúfor uzu sai añára. Hoilla goródde, keén goródde? Eé? Nizor aramor zaga cúri di, nizor bibi bacca cúri di, nizor maa baf cúri di, nizor decólla zan der goidde. Aziya endilla báiyain Bangladecór kemfor mazé házar házar foóñser. Hon báiyaindóttu fikir asé? Hóde ARSA ye ham kiyá no gorér, ARSA ye eén kiyá no gorér. ARSA re eén goríyore zani dile, ARSA yián hone hoiyé de asé, ó bái, tuñí eçé Arkanor mazé jihad gorór, zuddó gorór, tuáñr bibi baccar daitto aññí loiyí. Hon bái báiye hoiyé de asé? Ocánti beci aizar goi mor báiyain iín dekíle. Cádaran hotá yián, yiánottú be neille de. Aziya eggúa añárar Usman bái, na honó rictadar nái, na honó kemfor mazé íbattú honó egena guccí nái. Aziya onodde aññí zodi íbaré zodi mehénnot gorí zodi bair gorí faijjí de óite gile, bái ódde goronot góliyóre maa boinaindór bodola loibói de. Íba honó eçé kemfor mazé honó rong dhong goríbo de noó. Aziya odde one edde aññí keén goríyore hámuc ói faijjí. Gurúfor mazé Bangladecór lombor 40 zon bad dibólla, bideci lombor tó 200 or uore asé. 200 báiyainde zodi 1000 1000 modot goillé de 2 lak thiañ, bái íbaré zeéne eéne elai aní félai no faré. Ó báiyain, añárar gairot forí giyói de. Añára engori hámuc kella ói zai faijjí de. Mor báiyain, ocántir duara kissú hotá hoó giyé. Búl óile onorá maf gorí diban. Onoráttun aññí hát zur gorí maf sai, gurúfor mazé aññí beci hom mati de éçe bútottun. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Biyaddi óile maf gorí diba.